Dibrugarh pairakpa Indigo flight Imphal airport takhre. Dibrugarh tamna pairakpa Indigo flight Imphal International Airport oina pairaklaga takhre. Punna passenger chamanipu Manipur Indigo flight 6E6457 adu Ahmedabad tagi Guwahati fauruga Dibrugarh da pairakpani. Flight adu ngasi ayuk Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport tagi pung 10 minute kunda pairaklaba matungda Dibrugarh da pung 13 minute 15 da tagadabani. Adu moinamag flight aduna Dibrugarh Airport ta taramdaida uphul puba akanba nuksit silakpadagi airport ta visibility walakpana Imphal International Airport ta thaidoklaga pairakkhibani. Flight landing tawbada aso engam thoktanaba taba yabagi minimum threshold level adugi makhada leiba amsung visibility hantarakpadagi flight adugi crew na khwaidagi nakpa amsung hena khudongchaba mafam thibada Imphal International Airport ta landing tawkhibani. Dibrugarh Airport ki director Sangjit Singhana hai flight adu aso engam yaudana landing tawbada changba visibility adudagi yamna hanthabana flight adu landing tawbada khudong chadabadagi Imphal da oina pairakkhibani. Flight thaidokiba adu maduda tongiba passenger sing amasung crew sing adu asoi angam thokandanaba lawrakpa khongthangni. Upul puba nungsit adu khara taptharakpa amasung visibility hengalakpadagi air traffic controller na flight adu pairakpa yabagi ayaba pirakki. Tungda flight adu Imphal airport tagi paikraba tungda nungthel pung 1 minute kunda taba matamda asoi angam yaudana Dibrugarh da landing tawki.